Lodi ka na niya. Namin diri kayo sa dito. I-fake mo yung ano mo. I-fake mo. Gulo. Dalawa tatlo. Nice body. Tulo. Ah! Iya. Tamaan. Oy! Ay! Baba. Tool na pinindot ko yung ano. Follow up. Tulo. Go! Four. Tamaan? Ha? 7. 8. Wait a second. Ha? Patapos na. Palingan mo mamaya po yung pag-last mga last round. Malayo ka, Nol. Malayo, lapitan mo. Yan, bumatason! Fake mo sa baba. Sa taas. Ito yung ginawa natin! Yan. Tinamaan yun po eh. Tinamaan yun. Si Samson. Ulit! Break. Straight hook! Pag-ibig sa sound! Stop. Punching. Step up. Move. Body. Oh, stop. Low blow! Okay. Konti ha. Baba ha. Okay na. Okay, go. Box. Patuloy sa body. Punta yan. Umalis na. Punta yan. Pasok na. Yan, bigla Mark pressure. Jab muna. Tumatak mo na. Suka doon! Nice. Tumatak mo na ulit. Yan. Suka! Yan, bigla ka na! Yan! Pressure. Nice. Wala na papunta doon. Smart. Ulit. Katalikod. Kawa. Ha. Wag dyan. Pressure mo. Pilit! 1 minute. Utok na lang. Pilit! Wala na pagod na Loli. Ulo. Dito. Wala na sakit. Bite down, Loli. Big mo. Wala na sakit. Wala na sakit. Hit mo, Loli. Nice. Sikit ka lang. Timingin mo, timingin mo! Sikit ka lang, Loli. Wag ganyan. Yan, bigla mo! Ganyan. Basta yan. 1 minute lang yan. Tulak ko! Stop. 1 minute lang yan. Go. Right lang. Tigilan mo lang. Yan, ganun. Bite down. Yun! Loli. Wag dyan. Stay action! Stay hook!
Timing. Nice. Patayin mo yung break. Patayin mo lang yung break. Babatason. Yan. Ganyan nun, ganyan. Good. Babatas. Good. Dalawa na likod Ikaw doon. pressure nun, ikaw pressure. Yan. Bigla, Son. Bigla. Ganyan lang. Bigla. Last one. Timing, Son. Nice. Let's go. So, sorry. Sasundot ako kung may libre. Okay. So, ito na yan. Pag ano na tayo. Ito si noted. Jab ka muna, Noli. Jab lang muna. Gala ulo. Gala ulo, Noli. Jab. Tusok. Nice. Yan. Timing, Son. Babatason. Huwag ka na mag-step back, Noli. Pagka pressure mo, diretso. Bigla. Yan. Wala, hindi tumama eh. May malalaglagin ka na doon. Sige. Overhand, Noli. Overhand. Nice. O, di ba? Overhand. Body, Noli. Body. Nice, Noli. Pressure. Huwag mo bitawan. Tusok, Son. Huwag mo bitawan, Noli. Huwag mo na bitawan pag na-pressure mo. Para hindi maka-counter. Timing, Son. Sige. Na, dugulo. Nice. Dugulo yan. Sige, Noli. Pressure ka. Yan. Chin down ka lang. Pressure. Ay, ba't yun ano? Bigla, Son. Bigla. Kaya naman. Follow upin mo, Noli. Pagka straight mo. Follow up na agad. Noli, wag mo bigyan ng distansya, Noli. Yan ang distansya. Sige. Sa'yo na yan. Lamang pa. Nice. Nice, Tony. Huwag mo bigyan ng distansya. Balik! Oh! Nice, Tony. Sit down. Nice. Sige, Tony. Fight down. Laro na tayo. Lamang ka, Noli. Son, Nice. balik din niya, Son. Nice, Tony. Sige, Tony. Timing, Son. Timing. Watch out! Makaka-counter yan, Tony. Ulit. Pressure mo, ganyan. Ulit. Point. Ulit. Balik ka ulit. Ulit na lagay. Yan. Sige pa. Baba, Son. Ipin mo lang. Sige. Yan. Sige pa. Hoy! Aperok, Son. Aperok. Okay, ha? Aperok. Nasaktan sa body. Nasaktan sa body. Okay. Nice. Tony. Nice, Tony. Nice. Timing, Son. Timing. Bite down, Tony. Bite down. Nice. Ipin mo. Nice. Sinoli. Go, no holding. Bigla, Son. Bigla. 1 minute, Tony. 1 minute. Bite down. 1 minute. Watch out sa ulo. Yan. Bigla, Son. Nice. Yan. Katawan. Sige. Wala Son. yung forma pagka inside.
Puro straight lang yung utak yan eh. Nice. Bite down, bite down. Na counter zone. Saan siya magbalik doon na counter? Nice, nice. Nice, Noli. Nice. Bite. Ipin mo yung bite. Huwag ka dyan, huwag ka dyan. Nice one na. Good. Good. Son, istitok, son, istitok. Noli, ilo na. Ilo na. Pagod na, pagod na. Istitok, son. Position ka, position ka. Yun. Nice. Son, Nice, Noli. Nice, Noli. Wala na. Ilo na, Noli. Ilo na, Noli. Last breath yan, last breath. Isa, isa. Ilo na yan, Noli. Yan, oy. Oy. Noli, Noli. Son. Pakitan. Pakitan. timing, timing. Tama, Noli. Sige, son. Pilit, son, pilit. Timing, son, timing. Noli, 1 minute. Nice, nice. Nice, Noli. Side pasok. Pasok na, pasok na. Lamang na lamang ka na, Pilit, Noli. son, pilit, son. Pilit, son. Sige, sige, Noli. Pilit, son. Yan. Pilit. Yan. Pilit, son. Son, wala na po ka, Son. Nice, Noli. Wala na, pagod na yan, Noli. Nice. Wala na. Lamang ka na, Noli. Son, push yung back Down lang yung ano dyan. Noli, pasok. Last round. Right down, Noli. Last down na, Noli. Bigay mo na. Son. Bigay mo na, Noli. We have a winner by a technical knockout.